Wa tarkud du'ai bil khairi lil walidaini. Jadi, tinggal berdoa dengan kebaikan bagi dua orang tua. Ha. Nyoe aneuk abu bèk tinggai-tinggai, bèk tinggai, bèk pri aneuk meutuah. Bèk pri-pri meudoa keu göt keu ureueng chik, karena nyan investasi untuk seunang taudép singoh. Tameudoa keu ureueng chik na 10 goe siuroe tameudoa, nyan sama lagèe takeubah péng bak bank. Sama lagèe tabloe méuh takeubah di rumoh, investasi keu geutanyoe, keu ukeue. Nyan na bab khusus nyang geupeugah teuntang birrul walidain nyoe di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Barang gapeue mantong geutanyoe aneuk akan tapeubuet, peureulèe beusukses, keuluwarga beunyaman, aneuk beupatéh keu geutanyoe, perbanyak doa kepada orang tua. Peuleueh doa keu ureueng chik. Hana keudroe, hana peue-peue. Tapi keu ureueng chik beuna tameudoa. Abkhalun nas may yad'u li nafsih wa la yad'u li abawai, li walidain. Sikriet-kriet manusia meudoa hanya keudroe jih, han item meudoa keu ureueng chik. Sikriet-kriet manusia. Makanya lôn peugah jeuet tapeugöt penelitian. Peugöt penelitian. Nyan ureueng nyang hana seumayang lôn peugah bunoe, nyang mabök, nyang meujudi. Nyan banmandum hantom pernah meudoa keu ureueng chik. Maka meucang uyam udép. Hana seunang udép Allah. Ka salah satu kunci perbanyak doa kebaikan kepada orang tua.